Үтүө күнүнэн телевизоры көрөөччүлэр биһи бүгүн бу Уучук-учук уһуйааныгар кэлэммит физкультура уруогун ыыттыбыт. Мин бэйэм үс тустуу маастарабын. Оҕону уопсайынан кыра эрдэҕиттэн сүүрдүөххэ, хамсатыахха наада. Ити кинилэр доруобуйалара тупсарыгар, бэйэлэрэ айдыыларыгар, координациялара үчүгэй буоларыгар туһалаах. Ону уонна этиэм этэ бу уһуйааҥҥа бастаан аҕалбытыгар оҕолор хамсаныылара арыый мөттөөх оҕус этэ. Кэлин ити нэдиэлэҕэ уһуйаан аайы иккилии физкультура уруогун ыытар буолуохпут ыла оҕолор интэриэстээх да буолаллар уонна бу физкультура уруога буоларын кэтэһэллэр. Кинилэр наһаа көхтөөхтүк кытталлар. Уонна сүүрэ көтөр буоланнар кинилэргэ оонньуу курдук тахха. Равняйсь! Смирно! Үтүө күнүнэн! Кэрэ физкультуралыыбыт. Направо меканика хаалтыбыт. Раз, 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 два, три. Атахпыт үөһэ көтөҕөбүт. Раз, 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 два, три. Раз, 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 два, три. Раз, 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 два, три. Тэрэ, бегом, марш, сүүрдүбэт. Сүөдэ аккуратно сүүрэбит, меканигынан сүүрүҥ. Сүүрэбэбит. Ол туох кэннинэн сүүрүҥ. Билиҥҥи олохпут уопсайынан хамсааһына даҕаны бэйэтэ олох ирдэбилинэн хайдара оҕо наар гаджетка олорор, телевизор иннигэр олорор, сүүрэ-көтөрө аҕыйах. Ол иһин дьэ бу уһуйааннарга элбэхтик физкультура уруогун ыытыахха наада. Уонна мин этиэм этэ өссө бу закаливаниены киллэриэххэ наада. Бу оҕону туох диэн кыра эрдэҕиттэн олох тымныы уунан сууйан, тымныы душ анныгар туруоран закаливание ыытыахха наада. Холобур мин бэйэм оҕобун олох балтараа сааһыттан оннук тымныы кутаммын закаливание ыытаммын ииппитим, онтум олох кыра сааһыгар дылы олох тумулаан да көрбөт этэ. Сүрдэ аккуратно, аккуратно мэниктээбэтэ сүүрэбит. Чахамтыбыт. Раз, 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 два, три. Адьо хомолот. Тымытын лабыт, тымытын хаман эһэбит. Раз, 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 два, три. Хаман эһэбит, хаман эһэбит. Спокойно. Тымытын лабыт. Раз, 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 два, три. Өссө боотурдар секцияларын ыытабыт. Онно именно уолаттары эт-хаан өттүнэн сайыннара гына. Онно сүүрдэн-көтүтэн, атахтарыгар ойдорон, координациялары үлэтэн, кувырок оҥотторобут, туһуннарабыт, хапсаайга уонна бу мас тардыһыннарабыт. Ону уолаттар наһаа үчүгэйдик дьарыктаналлар уонна оттон итинник дьарыктаатахпытынан бэйэбит оҕолорбут үчүгэй физически хайдыылаах буола этилэр. Онон төрөппүттэр оҕолоргутун бу курдук физкультура диэн дьарыктаналларын олох поддержкалыахха наада, кыратык ыарыйдылар иһин диэн оннук физкультураттан көҥүллэтэ сатаабат буолуҥ. Бу хамсаныы-ипсэнии уопсай оҕо бэйэтин хайдарыгар наһаа туһалаах. Ону этэн тураммын бу төрөппүттэргэ оҕолоргутун элбэхтик успуорка сыараата, оччоҕо бэйэлэрин өй-санаа өттүнэн сайдыахтара. Ойдубут аллараатта ойобут. Аллараатта ойобут. Эмэ хаама кэллибит. Турабыт, турабыт, спокойно. Сүүрэн, сүүрэн кэл, Арсен, сүүрэн кэл. Өссө, өссө оҥордубут, өссө куобахтыбыт. Алларааттан куобахта. Самаң. Сүүрэн кэллибит. Оҕо спортунан эйэн хамсаммат буоллаҕынан наар экран иннигэр гаджеты тон олорор буоллаҕа кини физически хайдыбат манна мин көрө истэ сылдьабын бэйэм харахпынан эптэ олох хылабай буоллар доруобуйа да өттүнэн өй-санаа да өттүнэн онно хайдара торможение барар оту бу спордунан хамсыы сүүрэ сылдьар оҕо бэйэтэ активнай буолар уонна өй-санаа да өттүнэн кини ылынара үчүгэй буолар. Онон оҕолоргутун олох любой спорт үчүгэй. Тустуу буоллун, бокса буоллун, сүүрүү буоллун, футбол буоллун, любой спорка обязательно биэриэххэ наада. Уонна биир спорт үчүгэй диэн кини оҕону бу гаджекка, телевизорнер олорорун аҕыйатар уонна элбэх аны оҕону кытта билсиһэр, көрсүһэр, үөрэнэр, табаарыстанар, хайдар уопсайынан спордунай физкультуранан дьарыктанар оҕо. Кувыроктубут, кувырок вперед, бардыбыт. Ой. Арайс. Тема. Тохто. Женя Кэ, бары. Баран Сама, сама. Кэлэн эбит, хаама кэллибит, хаама кэллибит. Төгүрүччү хайдар эт сиин эрэ буолбакка, кини өйө-санаата кытары түргэнник үөрэҕи ылынар, түргэнник ону-маны токкуйдуур буолар. Уонна дьонтон толлубат, физически кылаабайбын иҥинниэн оҕолору кытта тэҥҥэ хайдан. Кини кылаабайбын иҥниэн хайаан тохтоон, куттанан иһин туормастаан халбат. Кэрэ председателыбыт уонна оҕоро, чэ, биир, эй, мэниктэмэ эрэ, икки, үс, түөрт, биэс, алта, сэттэ, биир, икки, үс, түөрт, биир, икки, үс, түөрт. Атахпыт көнө, тоҥсуйма. Чэр анныннык кыптыйдатыбыт. Борсуобуский мост делаем. Эрэ. О. Төбөҕө маннык кэллэр. Кини куотахта. Буду. Төбөҕө манна. Оҥоробут, оҥоробут, хачайдыыбыт. Хачайда, хачайда. О, хачайдатыбыт, хачайдатыбыт. Пожали руки. Эрэ. Тустубут, атахлоо. Охторобут. Молодец. Еще раз, еще раз. Еще тустабыт. Тусту, тусту. Шәп боло. Чэ, отуталабыт. Чэ! Стоп. Астан кайда кепке. Э, тур. Э. Эрэ, отутутал. Эрэ, күшкө туттубут. Чэ! Тардык, тардык. Күшкө. Э, тардык. Эрэ, кыралар кэлиҥэр. Кэ. Эн тур. Кэ. Арсы. Олор манна. Эрэ, тутутталлыбыт. Тут. О, күүскэ туттубут. Чэ. Тардык, тардык, тардык. О, Кэлэ, кэлэ манна. Женя кэл. Эмэн иккээмэ эрэ. Түргэ, түргэ, түргэ. Чэ. Чэ. Кэрэ аны билигин туохха таххабыт. Манна. Кэрэ. Чэ. Айса. Ханна бардый? Тахсабыт, бэһэ-дэһэмэҥ. Манна таххыйда, манна таҕыс, таҕыс, таҕыс. Эй, саманы таҕыс. Тахсабыт, тахсабыт. Чэ түстүбүт. Построились. Построились, построились. Все, построились. Просто, просто турдубут. Тур Сэрэ, равняйсь. Смирно. Скульптура бүттэ. Көрсүөххэ дылы. Осеннан бу киһи физически күүс уоҕутун хайдары основной оролу атаҕа атаҕа кыанар булуохтаах. Онон билигин биһи Айстан биһикки атахха хайда үлэлиир упражнение көрдөрүөхпүт. Бу приседанияттан атын биһи курдук куобахтаан көрдөрүөхпүт. Олар атын куобахтаан бар эптэр. Эрэ. О. Чекел манна өссө. Бу куобахтыыр, өссө аҥаар атаҕынан ойор, аҥаар тахын ойонно. Бу курдук. Бу аҥаар атаҕынан иһин ойо сылдьан оҕо бэйэтэ координациятын иһин була тута үөрэнэр. Аны аны оҕо бэйэтэ координациялаах буолуохтаах. Оччоҕо упражнение оҥоругар иһин бэйэтигэр туһалаах буолар. Бу тренажердарга иһин хааман кини оҕо бэйэтин координациятын сайыннарар. Чээрэ, өссө оҥоробут. Чэ. Мин бэйэм бу үйэм тухары тустуук киһи быһыытынан оҕолору ити боотурдар секцияларыгар хапсаайга игин үөрэтэ Онон бу основной тустууктар упражнениялар бар. Борцовскай мост диэн. Борцовскай мост оҥоро. Ол курдук хачайда курдук. Бу манна оҕо сүнньү хачайдыыр, сиһэ гибкай буолар. Уонна бу дальше дьарыктанарыгар травмаламмат буолар бу. Основной сүһэ сүнньэ үчүгэй быччыҥнаах буоллаҕына оҕо обычно травмаланааччыта суох курдук. Чэ, Бу билиҥҥи кэмҥэ уол оҕо куорат оҕото тем более олох таһырдьа таххыбат оонньообот буолла сүүрэр-көтөр оонньуута суох наар гаджет итинтэрин курдук телевизор иннигэр олороллор. Блин, обязательно оҕону физическое упражнениялары уоттары үөрэтиэххэ наада, дьарыктыахха наада. Ол курдук будук детсадтарга физкультура уруогун ыытан, онтон детсад кэнниттэн школаҕа баран баран обязательно олох любой спортивнай секция хайдыахтаах, оччо эр киһи бэйэтин эр киһи быһыытынан хайдарыгар да үчүгэй, уонна үөлээнэхтэрин кытта сылдьарай, тэбис-тэҥҥэ сылдьан бэйэтин тэҥҥэ дьону кытта туттан коллективка сылдьарыгар даҕаны, атын да сиргэ бардаҕынан физическай хайдыылаах увереннай буолар. Ол иһин оҕону спордунан дьарыктаах да любой секцияҕа биэриҥ, тустуу буоллун, бокса буоллун, легкая атлетика буоллун, барыта үчүгэй. Ону бу кэлин биһи сахалар оҕолорбутун наһаа хайыбыт, харыстыыбыт, бэйэбит кинилэр оннулара бэйэбит сүүрэбит көтөбүт. Ол иһин наар оҕону бэйэтин ону-маны оҕоттору үөрэтиэххэ наада. Хайа дьиэ да уһуйуута буоллун, иһит да уһуйуута буоллун, барытын онто хаҕаламмыт бэйэ онно бэйэтин самостоятельно үлэлэтэммит именно ол успуорка ыртынаран бэйэтин олох күүс өттүнэн хайдылаах уолга иитиэхпитин наада. Биһиги Төрөппүт бэйэтин настройдаан диэн нууччалыы такын должен себя настроить диэн холобура бу оҕобун уһуйааҥҥа биэрэбин диэн хаамый бу манна сыһытар хас оҕо ди хас оҕо холобура бу ытаан киирэллэр хаамый төрөппүт сүрэҕин ардьатара бу оҕо ытаан киирэр ити ытаан киирэллэр онно төрөппүккэ биһи этэбит бу холобура оҕо ытаабакка киирэрин курдук бу бастакы Маннык диэн кэпсээрим. Бу бастакы бэриэмэҕэ ди куорат оҕолоро үксүн ди уһуйааҥҥа кэлэн бараннар бастакы күнү туох дии саныыллар били туох эрэ бырааһынньыкка кэллим дьэн. Бу оҕолор бары бырааһынньыкка кэлбиттэр, иитээччи аниматор уонна билиин сылдьа түһүөм уонна бырааһынньыкка сылдьан бараммын дьиэбэр барыам дьэ. Онно ол де 2-3 күнү бу оҕо интэриэстээн наһаа үчүгэйдик сылдьаллар, настроениялара наһаа үчүгэй, онтон үһүс, төрдүс күннэриттэн ытаан аҕылыыллар. Дьэ уонна ийэлэригэр, аҕаларыгар этэллэр уһуйааҥҥа барыһым баараппын, мин уһуйаан куһаҕан дьин. Ол төрөппүккэ этэбит дьэ бу манна бэлэм буолуохтаахпыт дьэ. Төрөппүт эмиэ эрдэттэн бу биһиэхэн условия били тэрийдэхпитинэн оҕобут настроениета үчүгэй бодьу уонна онтон холобура оҕо ытыыр буоллаҕынан бу төрөппүт хим бир бэлэм буолуохтаах оҕо ытыыр хим бир уһуйааҥҥа кэлэр оҕо ытыыр дьэ төрөппүттэн арахсарыгар уонна туох кыныахтаах бу төрөппүт аан бастаан туран бу кэтээн оҕотун кэтээн көрөр уһуйааҥҥа барыан иҥэр бу холобура эбээтин кытта эдьиийин кытта хааларыыр хайдах настроениялаах хааларый дьэ ытаан ханьыһар сорох оҕолор били төрөппүтүн туохха да атын хоско дааны били бардаҕын хүтэрин кэбиһэллэр дьэ ол оннук төрөппүккэ эмиэ этэбит били чэ оҕобутун 15 мүнүүтэ хаалларан көрүөххэ уһуйааҥҥа диэн дьэ ол ол иһин били хас оҕо аайы барыла индивидуальный маршрут оҥорон биэрэбит бу 15 мүнүүтэ хааллары онтон бэримэбитин уһатан иһиэххэ диэн онно холобура чэ оҕо наһаа ытыыр буоллаҕынан биһиги хайдах курдук гынабытый бастан туран дии төрөппүт бу уһуйааҥҥа кэлэн биһиэхэ эрдэттэн этиэхтээх мин оҕом маннык дьэ дьэ холобура мин оҕом ытыыр төрөппүттэн холобура арахсарыгар ытаан аҕылы ытыыр ол иһин биһи ол онно эрдэттэн оннук оҕону холобура уһуйааҥҥа аҕалабыт уһуйааҥҥа аҕалан баран бу уһуйааҥҥа кэлиэн иннигэр дьэ ознакомительный день онно иитээччини кытта билсиһэр оҕолору көрөр группаны көрөр дьэ уонна төрөппүт эрдэттэн маннык уһуйаан аккатыгар эмиэ экскурсиялыыр этэр манна уһуйааҥҥа кэлиэн уһуйааҥҥа маннык оҕолор бааллар иитээччи баар диэн дьэ уонна ол кэнниттэн холобура оҕо уһуйааҥҥа кэллэ. Уһуйааҥҥа кэлбитин кэнниттэн төрөппүт оҕотуор эбиһээт этиэхтээх. Биир да саастаах буоллун, икки да саастаах орко били төрөппүттэр били оҕо өйдөөбөт дьон оҕо оҕо хаһан баар били эбиһээт этиэхтээхпит. Бу ийэ билин эйиин уһуйааҥҥа хаалларыы уонна ийэ кэлэн ылыы, аҕа кэлэн ылыы үлэлээн бүппүтүн кэнниттэн холобура бу аһаан бүппүтүн кэнниттэн ийэ эбиһээт эйиин уһуйаантан ылыа диэн эбиһээт биһиги оҕо этиэхтээхпит уонна бу маннык ритуал баар буолуохтаах бу холобура уһуйаантан уһуйааҥҥа группа киллэрэргэ дии туох эрэ маннык ритуал холобура сыллаан дуу кууһан дуу холобура оҕону кытта оҕобутун этэбит били билигин эн наһаа группаҕа сылдьар оҕолору кытта оонньоор иитээччини кытта кэпсэтэр диэн быраһыллаан, куоһан бара алҕаан баран оҕобутун группаҕа киллэрэбит эбиһээт. Ол кэнниттэн холобура бу оҕо киирбитин кэнниттэн аан ыккатыгар турбаппыт. Аамы бу сыыһа буолар, холобура төрөппүттэр били истээри гыналлар, били оҕом миэнэ уоскуйда дуу, үчүгэйдик ырытта дуу, дьэ оҕо биирдимэн аана эрийдибит даҕаны оҕо Оҕо көрөн кээстэ, төрөппүт баарын, дьэ ол кэнниттэн бile олох отой хатаан оҕо бile ытаан аҕалылар ону олох ускуйбаттар. Дьэ ол иһин балаанан төрөппүт оҕотун туттарда, иитээччигэ уонна тахсабыт, тахсан баран эмиэ бэйэбитин били төрөппүт били бэлэм бэлэм буолуохтаахпыт мин оҕобун киллэрдим уонна аралдьыйан били аҕыйах отучча мүнүүтэ уһуйааны кытары сылдьан баран диэбитигэр ньычаас баран кэлэн баран оҕобутун кэлэн ылабыт. Уучукучук уһуйаан Чэчир филиалыгар үлэлиибин. Бу биһиги филиалбыт эти-сиини сайыннарар, чэбдигирдэр суолталаах буолар. Манна 2021 сылтан Тэлээрис диэн кыргыттарга аналлаах кружок үлэтин саҕалаабыта. Салайааччыта Жендринская Нюргяна Ивановна буолар. Манна үстэриттэн сэттэ хаастарыгар дылы кыргыттар сылдьаллар. Кыргыттар олус интэриэһиргииллэр, баҕалаахтар, үөрэ-көтө сылдьаллар. Бу кружокка Оҕолор эттэрэ-сииннэрэ сайдар, осанкалара тупсар, растяжкаланаллар. Манна оҕо этэ-сииннэрэ буолбакка толкуйдуур дьоҕурдара эмиэ сайдар. Кыргыттар спортивнай үҥкүү үөрэтэннэр араас конкурстарга кытталлар, аэробика, фитнес базовай шагтарын тутталлар. Ону таһынан биһиэхэ манна закаливание процедуратын оҥоробут. Хас күн аайы утуйан турбуттарын кэннэ оҕолору комнатнай температуралаах уунан атахтарын сайҕыыбыт, айахтарын сылаас уунан, туустаах уунан эбэтэр ромашковай отварынан сайҕаналлар уонна бэрчээккэннэн массажнай бэрчээккэннэн илиилэрин массажтаналлар, массажнай коврикка хаамаллар. Закаливание процедуратын оҕо чөл туруктаах буоларын туһугар күн аайы оҥоробут. Закаливание оҥордохпутуна оҕо доруобуйата тупсар. Чэрэ, илиибит көнө, атахпыт төбүтүгэр турдубут. Биир, икки, үс, чэрэ, миэхэ кэллибит эрэ. Атахпыт төбөтүгэр хаамабыт, сиспит көнө, нарыйа кэл, чэрэ кыргыттар. Билигин илиибитин атахпытыгар тутабыт, уҥ өттүгэр түһэбит. Наклон. Шпагат олорор Нария, атаххын шпагат. Нария, аха. Чэрэ уҥа тобукпутугар сытабыт, илиибитинэн атахпытын тутабыт, икки илиигитинэн тутуҥ атаххытын. Нария эмиэ. Аха, маладьыас. Атаххын тутара. Сыттыбыт тобукпутугар сытабыт Нария. Аны биир өттүтүгэр, Алексей, аны биир өттүтүгэр сытабыт. Растяжкаланабыт, маладьыастар. Аха, аны утары сыттыбыт эрэ сиргэ утары сытабыт. Илиибит иннигэр, илиибит көнө, сандар илиибит көнө. Сытабыт, сытабыт. Хоох сыт. Сандаара сыт, сиргэ, илииҥ көнө. Иитээччи быһыытынан үлэбин олус сөбүлүүбүн. Оҕолору кытары араас элбэх конкурстарга кыттабыт. Бэйэм профессиональнай даҕаны өттүнэн конкурстарга кыттабын. Ааспыт сыл 2023-кэ республиканскай образовательнай премияҕа хапсан грант конкурсугар кыайыылаах буолбутум. Уонна воспитатель года кыттан удачный старт в педагогику диэн номинация кыайыылааҕа буолбутум. Сандаара эмиэ кэл Сандаара. Онтон Нария. Илиибит көнө. Сандаара хааман иһэбит. Нария кэл, хаантыбытча. Чэкэ. Илиибит көнө Нария. На полисте, на полисте, на полисте. Илиибитин көннөрөбүт. Вот көнөтүк тутабыт уонна хаамабыт. Эрэнэн. Көнөтүк тутта сылдьабыт. Аны билигин вот ойоҕостуу хаамабыт, ойоҕостуу. Сангаар эмэ ойоҕоскунан хаам эрэ. Илиибит көнө. Ол диэки барабыт. Сандаара, чэ, ойоҕостуу хаамабыт. Илиибит көнө. Сиспит эмиэ көнө. Нария илиитин Сөп. Маладьыастар, сэрэнэбит, ыксаабаппыт. Чэ. Вот, көрө, Алексияла өтүгүнэр эмиэ сытара, сыттыбыт чэһиргэ. Аха, уонна мостик хатыыр этиҥ диэн арыйа. Чэ эрэ көрдөр эрэ, хайдах хатыыгыный? Вот, Сандаара көрдөрөр өссө төгүл. Сандаара хайдах гынныҥ? Ох, илиигин ыл. Вот, төбөҕүнэн тиэрдэбит ол Сандаара курдук. Маладьыс, Алексия, сатаата. Бу закаливание көмөтүнэн биһиги оҕолор чөл туруктаах буолалларыгар кыһаллабыт. Тоҕо диэтэххэ, элбэх ыарыыларга били кэнники кэмҥэ ОРВИ наһаа элбээтэ дии грипптэр араас ыарыылар. Оҕо онно түргэнник ылынар. Ол оҕо ыалдьыбатын туһугар ол иһин биһиги бу закаливание уһуйааммытыгар оҥорор буолбуппут. Икки сыл оҥорбуппутунан кэтээн көрдөхпүтүнэ статистика көмөтүнэн кэтээн көрүүгэ оҕолор ыарыылара лаппа аччаата. Оҕолор доруобуйаларын көрө сылдьыҥ, кыһаллыҥ уонна этэҥҥэ буолуҥ.